Андрей Семенов Чөркөөххө баһылыгынан талыллыбыта лоп курдук биир сыл буолла. Баһылык биир бастакынан эр дьону түмэ тардан төрөөбүт түөлбэлэрин сайдыытыгар көхтөөхтүк кытталларыгар ыҥырбыт. Ыал аҕа баһылыктара эдэр ыччаттар түмсүү тэринэн былаан ылыммыттар. Ол былаан чэрчитинэн бу күһүн оскуола таһынааҕы суолу бэйэлэрин күүстэринэн өрөмүөннээбиттэр. Маннык сылга биир улахан үлэни үмүрүтэр соруктаахтар. Камазист уолаттардаахпыт манна уонтан тахха полупроцептар бааллар. Ытык Күөлтэн кэлэн холбоспуттара Чөркөөхтөн төрүттээх уолаттар. Олор 400-тэн тахха тонна ПГС аҕаланнар буор босхо аҕаланнар үөрдүбүттэрэ. Ону таһынан 60-тан тахха эр киһи таххан бу көрөр суолбутугар мас харбыл тэлгээһинигэр кыттыбыппыт. Барыта кутаҥнас бадараан этэ. Уонна ортотугар бу уута төттөрү-таары сүүрэригэр туохтаах турбалаах мас турба оҥорбуппут. Уонна ол кэнниттэн бу Иван Иванович Башуйны Таатта Автодор тойонун көрдөһөммүт буорун кутан биэрбитэ, ПГС-пытын сүөккээбит сэбиэттэн аҕалан биэрбитэ, онон түгэнинэн туһанан Иван улахан махтал уонна биһиги улууспут баһылыга Михаил Иванович Соровка. Оннуттан биһи махтанабыт оттон бу нэһилиэкпит барытын эр дьонноругар, оннуттан бу Чөркөөхтөн төрүттээх улахан кыамталаах массыына суопардарыгар. Оттон бары кыттыстахпыт күүс буолар буоллахпыт эр дьоннор диэн. Иннигин эһиилги былааммытар онтон элбэх дьиҥинэн оттон кыаттарбатах өрүттэр. Сыбаалкабыт оттон биһиэнэ кыаттарбат барыта федеральнай суол таһыгар турар. Оннуттан суолтан көстөн турар. Араһан тубутар онтон онно мен мунньахтааммыт уура алынабын мунньах мунньах курдук буолар хэп. Ону дьэ ким этиилэр киирэллэр онтубутун дьэ ханнык былаан ылынарбытын бу диэн кыайан эппэппин гынан онтон биһи билигин улахан кыаттарбата проблемабыт свалкабыт буолар. Араһа онно буолар буолар.